Padang Sakurai. Ilôn na balèe ka na dayah nyang tak nyan ka mita gulèe, bak Allah sibuk droe. Mita gulèe malam ni di tong lama. Nyang retak nyan 20 nyoe ka dua. Ka, Fadil, Fadil, beuet. Alif bari a. Alif bari i. Alif bari i. Alif bari a. Alif bari i. Alif bari u. A, i, u. Ka i. Apa ka i? Meunoe peugah tiga. Bagus lah. Itu kedua kan tu. Ba bari ba. Ba bari bi. Ba bari bu. Ba bi bu. Bukan klik siapa tu you. Dan beda. Nyari tak tempat meninggal. Tengok dah tengah ni kayak betul ikut tengku, tengku apa? Neu dari tak je dia tu. Ya, tengku. Neu jadi tak pernah tu. Neu jadi tak Quran tu. Betul boleh tengku apa? Ji tiga-tiga tak tu. Dah hai mana? Dah hai mana? Tengku, okey. Kuliah ayu. Cu jak meulih, tu im, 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 krang lo. Iweng, weng, krang, tak patah ulèe krang, habéh bulu bajèe bulu. Pakon bulu, rumah aku. Malam ni jak buat dah. Tunggu sakit ni, bukla aku dulu, macam tu ni. Butoi tu, hang watèe situ, blak itu. Nyan bayangan lôn pi, kira-kira keuhèk nyan, nyan jak don, jak lah balèe nyan. Soe dirah, nyan na peurumoh teungku, peurumoh nyang hana digeurah-geurah. Pai buleuen, mai bèk, mai bèk, mai bèk, mai bèk. Allah, teunak gurèe meutabèe, nyang ka jeuet boh yuem gurèe alèh. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lam desya ureueng meujasa. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleuet mata. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peurunoe lhèe bang. Lumboi sahayeue gurèe alèh ka, itu tentang anak saleh. Oke, selesai. Tanyoe berada lam bulan Maulid, insya Allah tanggai 16, 12 Rabiul, tanyoe akan tapeugöt khanduri Maulid besar-besaran. Meunyoe ubit-ubit lôn, watèe lôn SD, SMP, di bawah kamoe meupreh-preh pajan Maulid iring kru. Karena ureueng kru dan geusie manok pha bibir raya. Kok surée bibir raya, sehingga hai geutampong rupa wajah that, lawét nyoe mulod geuluh pajan mulod seumicat, ureueng nyan mulod iri. Karena rupa wajah that. Ukuran manyak-manyak tu kan bungkôh pun kamoe inoe na baru mudah ada bawah, tu na ramé. Artinya apa? Cukup semangat khanduri mau. Rupanya watèe lôn ka lôn jeulajahi Aceh. Artinya, u timu habéh jôk lôn dakwah Medan, sempat lalu di Pulau Kampé, Pangkalan Susu na lhèe malam, meunyoe keudéh u barat habéh jôk Subul Salam. Ka habéh lôn jak bak sigom Aceh, nyang paleng luar biasa khanduri Maulud. Meunyoe meureucéh lôn pike Pidie Pidie Jaya paleng hebat Maulud. Uroe nyoe hana empat tinggai. Na Gan Raya Blang Pidie Meulaboh na bui tahu. Nyan lah hidang ureueng nyan, boh iték masén 100 boh, peuduek di meunasah. Iték 100 boh lé bagi likot-likot mo. 100 boh, boh lah hidang bak meunasah. Manok 20 boh. Manok potong limong boh plah dua panggang. Manok gampông nyang yum 150 ribèe poh lapan, peuduek lah hidang. Hidang santet dong. Gohlom sie boh kayèe saboh drom, gohlom sie kuweh kubu milik peukarah nyan. Nyan luar biasa Maulud. Ngeuri that hana mupat dengan dia. Teuma hana masalah, yang penting modal Maulid. Yang pertama ikhlas. Na ikhlas mak Maulid mana? Sabucong. Yo, na betul. Teubukti watèe leupat Maulud pèt-pèt. Aneuk tuha SMA, keudua SMP, saboh bak Teungku Yusri, saboh Teungku Amin, saboh Teungku Laén. Paih Maulud, sigoe-goe Maulud, sipat-pat 100. Maulud. Dia 100. Dia 100. Dia 100 pun paih datang. Tapi kalau ureueng ring, keu inai ring dah buat dah. Yang pertama, nyang punya ikhlas Maulud bèk lé manok potong. Nyang manok potong punya rot neusie manok merah, ka meuramah. Meunyoe hana paih-paih tagun lawak alat neuruboh, nyan neutilak kualo, meunak kak tilak kualo. Ya Allah. Pernah meuramah kamoe jameun tajak malam-malam, bagi ibu, ureueng bagi, ureueng bagi, ka keunoe keudroe nyang dubai-dubai asoe keunoe keudroe. Teubiet gob, aduh, tapi ke, pah, rupanya ka sini. Tapi ke, kok si rendang, pah dekat, kamoe halia. Beutôi nyang gak-gak kata. Nyang pertama, nyang kedua, mulod bèk na ata hareuem. Bèk neumulod, belakoe ban bunga kali geupuwoe iték, iték lé iték, iték lé iték. Ilikot tan, iték geupuwoe, makanya mana iték. Bèk teuk iték nyang geurupoh rupa-rupa. Sauri na ini, mudah tak udah hanya tu kana tahu. Hal nyan bèk neumulod ngon péng lakoe meunang bak judi slot, chip bèk. Bèk neumulod ngon péng sabé bèk. Terbukti lakoe doh na buet cit buet meusabé neumulod, hana tu mulod. Kana ata hareuem. Alèh nyan nyang keu lhèe bèk na bak khanduri mulod buet hareuem. Tok buet hareuem nyang paleng brat bak mulod. Mulai uroe gotong royong, gotong royong seumangat, jamaah leuhô tahu. Uroe mulod dari beungoh pungo ini, pungo itu. Preh jamé, iban leuhô nyang seumayang teutap urusan nyang luwa ta leuhô. Tapi nyang pih hana inoe ti, inoe hana Allah. Nyang dia jamaah leuhô nyang mulod, udah ureueng. Nyang na bagi bulan, udah. Nyan bèk agak ramé, ya. Dan bèk nyan peukara biasa, kan nunggu dengan seumayang puasa, nunggu dengan seumayang. Nyoe ureueng chik lôn nyang berbahagia. Maka hati-hati, yang pertama beuikhlas, yang kedua bèk na ata hareuem, yang kelhèe bèk na buet, bèk meuadok-adok inong agam uroe mulod. Nyoe inong na dike anggô, dike di ureueng inong ka beudôh jak dong, beudôh nyoe ka mat HP sapo-sapo. Kamera lé anggô mantok ulèe nyoe, mantok ulèe jih. Alia ka inong-inong agam sapat keunoe kampèh, na ureueng saboh watèe Jakarta, brat ngok. Paham, payah buka ngon mantan jameun. Ya Allah, so. Bang Fauzi, ya. Ya, so, hand down. Bang Muhammad Jaroh na dia bahasa. Ha, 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 ha. Cinta lama bersemi kembali, Bang Maulid. Hanya. Hati-hati, ya, kejut. Bubuet mulod silakan, tapi beuikhlas, bèk na ata hareuem, bèk na buet hareuem. Ureueng chik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah, woe lom bak that. Meunyoe meunan mak, tamaulid, maulid khanduri syukur nikmat. Toh nikmat lahé Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lahé Nabi Muhammad nikmat nyang paleng agung, nikmat nyang paleng hebat. Maka khanduri mulod wujud syukur tanyoe kepada Allah, neupeulahé rahmatan lil alam. Mak, lahé Nabi Muhammad nyang peurtama tacok iktibar lôn peugah teuseurah nyoe keu droeneuh ureueng inong lé phon. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong hana yuem hana hareuga, begitu lahé bayi perempuan dikueh uruek itanam udeb-udeb. Begitu lahé ureueng inong ipoh udeb-udeb, pakon jahiliyah ipoh ureueng inong, ureueng inong hanjeuet ba lam prang, ureueng inong malèe aéb keuluwarga, maka ipabeh ureueng inong ipoh. Lôn tanyong mak, Nabi Adam jahiliyah. Na brôk akai jahiliyah mi. Tuan baba, ha? Na seurah ada gigi ke dia. Jahiliyah na brôk akai. Ah, kayak gitu kan cakep. Brôk akai jahiliyah ipoh ureueng inong ban lahé hana yuem. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, begitu hebat berkat Rasulullah. Na hayeue ureueng inong uroe nyoe peue hana? Na hebat peue hana? Meuyuem peue hana? Jeulamé trok keu jeuet. Iring krueng padum basa Arab cit? 12. 20. 14, 15. Maté bak kèe meucapèe na. Di manyam pun juta. 15 manyam rab 60 juta, ujeuen ka meulhèe lom. Nyang kode etik jurnalistik aja bingung. Nyang keujeuet hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad, meunyoe meunan tabalah rasa kasih sayang Nabi, perbanyakkan solat. Bèk beu-ong-ong teuleu na deungoe umi. Ka. Nyang keudua, tacok iktibar lahé Nabi Muhammad. Bèk cuma peugöt-peugöt maulud tok, tapi hanjeuet keu iktibar. Gaséh sayang keu Nabi, keulah arti maulid saja, taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia, taikuti, Memang khanduri maulid bentuk cinta kena, tapi cinta Nabi kan cuma khanduri maulid. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Lahé Nabi Muhammad jeuet contoh lam kehidupan geuta. Lôn peugah bacut mak hana treb lé mak, kitab 15 minit. Mak, Nabi Muhammad bak saboh uroe neuwoe bak saboh peperangan, mak. Sidroe Nabi beureukan hantom geujak sidroe Nabi. Sidroe Nabi neupiôh jubak kurma. Lewat Yahudi, meunyoe hana salah lôn nan Yahudi nyan Rusulah. Ibeudôh Yahudi nyan keu Nabi Muhammad sidroe jubak kurma, icok pideung, ipeuduek bak takue Nabi. Peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, ka beureukan lôn preh-preh kah Muhammad, hantom pernah kajak sidroe keu Muhammad. Tapi malam nyoe, uroe nyoe kah sidroe Muhammad. Nyoe pideung ka bak takue kah Muhammad. Meunyoe lôn tarek pideung nyoe Muhammad, putôh takue kah, na soe bantu Muhammad?" Nabi slow relax. Geuseuôt Nabi, "Hana nyang bantu lôn meusidroe keucuali Allah nyang membantu lôn." Nyang keujeuet keukuatan Allah leubeh hebat. Keukuatan Allah tetap di pihak yang benar. Maka bak watèe geukheun Nabi, "Hanya Allah nyang bantu lôn." Geumeutar tangan Yahudi, pideung rhot ateueh bumoe, geusambot pideung lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideung bak takue Yahudi. "Wahai Yahudi, nyoe pideung ka bak takue kah, soe bantu kah?" Iklik imoe bak Yahudi, "Muhammad, hana soe bantu lôn Muhammad, hana soe tulông lôn Muhammad, melainkan engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Ci eu akhlak Nabi. Ineuk koh takue Nabi, mantong terbuka pintu maafnya Nabi Muhammad. Geujok pideung balek Nabi. "Meunyoe meunan kah lôn peumaáh, bèk lé ka ulangi buet lôn." Iman jaroe Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itamong Islam Yahudi nyan karena lembutnya sikapnya Rasulullah. Iktibar nyang tacok tanyoe lam tanyoe udép nyoe mak, udép beuna saling maaf memaafkan. Nyang keujeuet teumasok taubat geubagi dua. Na taubat desya ngon Allah, na taubat desya ngon manusia. Ngon Allah lhèe boh syarat. Benci keu maksiat nyan, menyesal keu maksiat nyan, cita-cita hana kembali kepada itu maksiat. Itu desya dengan Allah. Desya ngon manusia tamah syarat saboh teuk, na cu ata gob, kembalikan ata gob. Alèh nyan na taupat gob, beudôh jak lakèe meu'ah. Nyoe bak meupat lôn peugah bacut. Mak, khilaf pendapat dua pakar tasawuf, Imam Ghazali dan Syekh Hasanul Basri. Bicara tentang meupat, desya tanyoe nyang taupat gob, menurut pendapat Imam Ghazali, han sah lakèe meu'ah desya upat, meunyoe kon sebutkan juzuk desya upat. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam, Kak. Neupeumeu'ah lôn, Kak. Lôn upat droen bak Kak jih meunoe, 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 meunoe." Peugah upat nyan peugah. Tak ada jawab peugah. Piôh bukan aku. Yang kedua, menurut pendapat Syekh Hasan Al-Basri, desya tanyoe nyang menyangkut ngon gob ngon upat nyang geukayém, meunyoe upat nyan gohlom jipeutrok keudeh bak ureueng taupat. Lé ureueng teumpat taupat gohlom jituju keu ureueng nyang taupat, nyan hana payah sebutkan juzuk desya. Tapi meunyoe ka jipeutrok, oh lakèe meu'ah payah peugah desya lôn nyoe, nyoe, nyoe. Man meunyoe nyan desya, ka nampak lakèe meu'ah. Ci bayangkan dubna taupat gob meulikot. Nyan contoh gob lewat ngon lakoe takheun, lakèe meu'ah. "Assalamualaikum, Kak Mah." "Waalaikumsalam, Kak Ni." "Peue na, Kak Ni?" "Kak Mah, neupeumeu'ah lôn." "Peue salah kah ngon lôn?" "Ilôn meuko jih teuneujak droe ngon lakoe meurdu dua nicong honda sabé lôn kheun keudroe." "Peue kakheun?" "Teungku, dua nicong honda lagèe cicak droe dua." Bukan meunan, di droe neuputéh lakoe neuklot itam. Akhirnya contoh. Ya. Nyang keujeuet mak meutuah ureueng syik lôn nyang berbahagia, tanyoe udép beusaling maaf meumaafkan. Teungku hana peumeu'ah, kok sakét até. Kok sakét até Teungku, hana peumeu'ah Teungku. Mak, taibadah tatem, seumayang tatem, jak haji tatem, jak umrah. Syurga mak milék kita. Karena tanyoe mak bak pintoe syurga, tapi hanjeuet-jeuet tatamong syurga, yoh gohlom meulepaskan kesalahan orang lain. Contoh, mi, idong lakoe jak Medan, minta di simpang Timerau. Neuba aneuk dua boh, si adék si kakak. Tutôp moto, hop, na idong. Lakoe droe lam moto. Aneuk ubit bèrèh ai. Ayah. Ayah. Ayah, bèk trép-trép that, ya. Lôn hai peuduek ngon mak, mak sabé poh-poh tu. Kata yah poh-poh lagi hari. Jadi, itu Bang Supir, Bang Supir neupreh jak lôn nyak kai klik. Ha, betul, lakoe tanyoe lam moto bus. Geucom aneuk, muah geucom. Lé geucom aneuk geuék lam moto. Rupanya geucom si adék, tuwoe geucom si kakak. Iklik jih. Ayah, adék geucom. Tanyoe hana geucium, peue tanyoe kon aneuk tu. Kok teupeh yah lagèe nyan. Geukheun bak supir, bang supir si atlet jih, oh, jak lah. Nak tu, ikheun supir, jadeh kajak bukan. Jadeh buet kon peugah aju. Blak geukheun lé geucium si kakak, blak geuék moto. Ka dua geucium peurumoh. Maka mungken tacium bak simpang lagi berhau. Aduh. Lheueh buet han trok-trok tajak u Medan karena galak meuglah ngon ureueng ili. Maka lepaskan kesalahan, berikan pintu maaf terhadap orang lain. Nabi Muhammad paling cinta umatnya yang memaafkan kesalahan umatnya yang lain. Lôn bri contoh. Bak saboh uroe Nabi duduek lam masjid. Geutanyoe Nabi ya pintoe geubang masjid. Sahabat lôn cikalon rot nan nyang tamong rot nan nyang teubiet rot nan jih asoe syeuruga. Abu Bakar peunasaran keu ureueng teubiet tamong rot nan. Meuminggu meubuleuen geupantau lé Abu Bakar, geurumpok lah sidroe sahabat sabe rot nan teubiet tamong. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Abu Bakar sampoe u rumoh. Tanyong lé Abu Bakar, "Lôn lakèe meu'ah, lôn tanyong bak gata. Peue teuma na amalan laén gata bahwa Nabi geupeugah gata asoe syeuruga?" Geuseuôt lé sahabat nyan, "Wahai Abu Bakar, hana amalan laén jamaah ngon Rasulullah, wirid zikir ngon Rasulullah?" Ci peugah bak lôn hana, geuéh Abu Bakar inan simalam. Hana deuh cit, singoh beungoh geumeungaku, "Ya Abu Bakar, meunyoe nyoe, ilôn teumalam lôn meudoa lhèe peuet krek lôn ulang lhèe goe." Peue doa? Nyang peurtama, "Ya Allah, neupeuampon desya ulôn." Nyang keudua, "Ya Allah, neupeuampon desya ureueng syik ulôn." Nyang keulhèe, "Ya Allah, neupeuampon desya muslimin muslimat." Nyang keupeuet, "Ya Allah, lôn peumeu'ah ubena keusalahan ureueng nyang meunyangkot ngon lôn, ya Allah." Bak nyan keuh sabab menjadi penghuni syurga karena memaafkan kesalahan orang lain. Ureueng syik lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan, di saat tanyoe han tatem peumeu'ah keusalahan gob, dua efek. Nyang peurtama, droe tanyoe han jeuet tateumpati syurga. Nyang keudua, ureueng nyang hana tapeumeu'ah geuneuk taubat gohlom glah desya, gobnyan pun kekal lam nuraka. Nyang mana ureueng syik lôn cinta Nabi Muhammad, ikutilah Nabi. Nabi mudah memaafkan kesalahan orang lain. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, deungoe mak meu 10 menit tu. Jeuet tu ya, tu aja. Dah jadi ni lah, ya, piala aku jang. Nyang tu lôn mau bawa teungeut lôn ngobrol lah habéh bagi. Lôn galak lagèe nyan, karena pengalaman tu nyang ka lheueh lôn pidato di Blang Bintang bak saboh dayah, lôn ék dakwah teungoh 12. Lalè bagi hadiah ilôn ka nam droe geuom laju bak preh-preh ék. Lheueh buet teungoh 12, ék teungoh 2 lôn beutôi. Mana ureueng teungku bak dayah na santri dari baik. Ma tapi mau saboh bèe buka. Mak ureueng syik lôn, kemudian selanjutnya, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah. Jahiliyah itu pecah belah. Jahiliyah itu meukelompok-kelompok. Maka lahir Nabi berdakwah, mampu dakwah Nabi mempersatukan jahiliyah yang pecah belah menjadi bersatu dari jahiliyah, jeuet Islamiyah, dari menyembah patung berhala Lata wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar dengan tacok lé tanyoe uroe nyoe putra, dengan lahir Muhammad, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa da. Na deungoe mi, bèk neupeuputoh silaturahmi gara-gara harta, putoh silaturahmi gara-gara takhta jabatan, putoh silaturahmi gara-gara faktor wanita, putoh tali persaudaraan. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Han tamong syurga ma, walau neuibadat, walau neumeuratéb, kon ratéb siribèe, ratéb sijuta saja. Gara-gara putoh silaturahmi han tamong syurga. Na deungoe mi, iréng krueng na paké-paké ureueng mi, hana meuyeuh na Arab Timur. Paké ureueng nyang peurtama gara-gara adoe aduen paké bak peurae warisan, beutôi meusalah. Rayeuk keu adoe, ubeut keu aduen, rayeuk keu aduen, ubeut keu paké. Pakon hana meujeuet-jeuet jih nyan. Nyang keudua, paké ureueng faktor takhta. Sigoe piléh keuchik, sigoe meukab, sigoe piléh dewan, sigoe meuyeuh. Nyoe sigoe teuk meuyeuh piléh bupati keu nyoe. Kalian pilih gubernur, lôn peuingat malam nyoe, kita hidup di Indonesia alam demokrasi. Kita punya hak dalam berpolitik. Silahkan berpolitik sesuai dengan norma Islam. Maka lôn peurunoe bacut. Dalam tanyoe politik nyoe lagèe contoh ureueng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe. Cara neumita deungon syarat bèk peubrôk barang lam keudè gob, na muphom. Barang lam keudè droe peubloe laju, mita cara olah laju. barang nyang beulagoe, tapi syarat bék kubrok barang lam idée. Nyang keudua, tanyoe politik nyoe, i tanyoe lagée tanyoe, i gob. Nyang lagée nyoe kan bak paksa gob lagée tanyoe, ya, ike. Cit neupike, mak, pakon ilôn han lôn tem lagée jih, ilôn na ata droe lôn, meunan cit gob han item lagée tanyoe, karena i gob pih na ata. Nyang lagée nyan, bék neumeuke-meuke, na deungoe umi? Oh, na deungoe? Ka thèb zalém meuzalimi lam masyarakat. Bék la'an tazalimi manusia, binatang pun hana tazalimi ilmu. Sidroe sahabat Nabi neupuwoe eungkot surah tanyoe geujok u peurumoh. Aléh putra lalée peurumoh eungkot jipajoh lé bi'ong, beungéh keu bi'ong, geukurong bi'ong, lhée uroe lhée malam hana makan minum, uroe keupeuet maté bi'ong. Geubeudôh sahabat, "Ya Rasul, peurumoh lôn ikurong bi'ong lhée uroe lhée malam hana makan minum. Kiban peurumoh lôn, ya Rasul?" "Peurumoh gata asoe neuraka karena menzalimi binatang." Apalagi manusia yang kita zalimi. Nyoe lôn mohon 10 jaroe ureueng syik lôn, bék neupake, na deungoe umi? Uroe ha cok labang, pah, hol tok tok. Nyang bék tok droe. Wah, bri tok lé, bruh, tok lé, ya, lagée na. Na deungoe umi? Bék tapake ba, ka thèb bala geujok bak bertubi-tubi silih berganti. Na deungoe umi? Pesan lôn nyang terakhir. Mari selangkah-selangkah bikin perubahan dalam kehidupan. Kita bukan manusia yang sempurna, karena manusia itu tak sempurna. Kita punya dosa, tapi hidup saling menyempurnakan, saling menutup kekurangan, taubat kepada Allah. Yoh mantong na keuseumpatan. Bacut thèe treuk nasihat Imam Ghazali lam kitab Bughyatul Murtasyidin. Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Peuet boh nikmat nyang neujok lé Allah bak tuboh tanyoe, bak diri tanyoe, tapi hanjeuet taboh yuem peuet boh nikmat nyan. Paran barô meuyuem, oh ka na peuet laén. La ya'riful qadral hayah illal mauta. Han tateu'oh boh yuem nikmat udeb. Pajan meuyuem udeb, oh watée ka ma. Lagée cerita meunoe. Pajan meuyuem udeb donya, watée ka maté, ka ingin kembali ke dunia. Tapi watée donya lalée, ya subhanallah. Yang kedua, wala qadra sihah illa ahlus sakami. Pajan hana teu'oh boh yuem nikmat sehat, sehingga barô meuyuem oh watée ka sa. Pajan meuyuem mata beungeuh oh watée kabur. Pajan geumeuyuem trang oh watée ka klo. Pajan meuyuem pinggang teuôt mangat bak tajak oh watée ka sa. Watée ka mata hana deuh lé, ya Allah, adak meupeungeuh mata lôn, hawa lôn baca Qur. Pajan watée ka buta. Ya Allah, adak geupeunyoe lôn mantong trang, hawa lôn ikot beuet ilasah, hawa lôn ék seurutadin bak Teungku Yusri. Pajan hawa nyan watée ka klo, oh watée peungeuh tapeuklô-klô. Hana watée. Bak geuchik bak pengumuman. Pengumuman. Malam nyoe ilasah na beuet gurée ka trok ka jeuet teubiet, na pengumuman nyan muara. Na ideungoe meusaboh ring grup, ideungoe na ijak mandum. Kau deh. Ilong ya hireuen bukan nyan tu. Meunyoe pengumuman jak beuet, ya. Pengumuman cok bantuan nyang klo hi peungeuh nyan, oke. Pak keuchik sakét igoe pengumuman mi macut, pengumuman ngong macut, pengumuman. Deungoe meu'en wan. Kemudian ureueng klo geujak sampai rumoh. Hai, peue peugah keu kah? Hai, ureueng meuninggai. Kon, meunyoe meuninggai, rajin ujong nyoe, wan ujong. Jadi, pajan meuyuem geupeunyum trang, oh watée ka. Pajan meuyuem kieng nyang mangat tadong, teuôt mangat bak tajak, oh watée ka peunyempitan sara, ka duduek di kursi roda ka meusapat, ié, baru, ya Allah. Adak meutinggai lagée beureukan, ya Allah, leuho uring gang buat jamaah. Adak meusehat lagée beureukan meugreb, han lôn kubah-kubah, na tak pajan watée ka teuéh lam tika, maka yoh goh sakét rasakan sakét. Nyang keulhée, wala qadra syabab illa ahlul harami, pajan meuyuem masa muda, oh watée ka umu 60, 55 baru, ya Allah. Adak blang ya almarhum bi jameun keu lôn hana lôn peubloe nyang muda, ya Allah. Teuh tuha meunoe na pat lôn nikmati breuh nyan, ya Allah. Adak neuheun nyang na hana lôn peubloe, ya Allah, jameun na pat lôn payang-payang teuh tuha lôn lagée nyoe, ya Allah. Adak yoh muda jameun na jom jak kuta krueng 5 thon, 6 thon, ya Allah. Teuh tuha lôn hana meuraba-raba. Pajan meuyuem, oh watée ka tu. Nyang jeuet nyoe, nyoe lagée ma mandum, tapi hana mandum, rab mandum. Hana mandum, tapi rab mandum. Lôn pareksa survei per rumoh, per kampung, hampir rab rata rumoh, tapi hana mandum. Aneuk muda woe poh 4, éh suboh beudôh poh 2 cok uroe. Itukah generasi yang akan datang menyelamatkan negara? Itukah generasi yang akan peuseunang aneuk inong gob ngon ukeue? Beudôh éh poh 2 peugah seunyan akan indah pada waktunya. Éh indah baru di donya poh 2 ka ureueng. Hati-hati nunggu. Nyang keujiek mak, hati-hati jok-jok aneuk. Ya, aneuk tanyoe pih meungeumbang nyan. Kadang peugah bak jih hai neuk, bèk ngon jih beu-o duloi keureuja, ho mak. Lôn beu jih mak ngeumbang sabiri nyan. Hom lôn dua mak, nyang penting lôn dua ka glah-glah pajoh jih. Lôn meukawen pajoh glah-glah. Pokoknya dialah segala-galanya. Lôn meukawen bit-bit bandum-bandum bayar beulah. Ya, ini kan kasus perceraian hebat. Mandum istri gugat cerai, beutôi peugah. Eh, lakoe muda, eh, cok pajoh muda, eh, cok pajoh, cok pajoh muda, eh. Nak menang geranak, tak kopi lah jatuh, upuat. Ya, apa yang terjadi lah, sehingga rumah tangga hana pernah jadi lepas daripada dah. Pokoknya nyembah rumah tangga, undang kali usin, no. Kemudian mak yang selanjutnya, aneuk muda nyoe pajan meunyeusal muda, awak teuka tu. Wahai aneuk muda, ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Wahai aneuk muda. Aneuk muda lagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda lagèe u bloh, ie bacut asoe payah boh. Aneuk muda itu, azan maghrib aneuk muda. Nyoe kon, ya, iring kru aneuk muda kan, eh? Aneuk muda masa Soeharto. Lagi jak maghrib buka-buka tu ni. Leh Nabi tu bawa dia. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe suboh kan jaga aneuk muda deungoe tu. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda di depan, ya, masya Allah, lagi-lagi yang kucek bunoe tunggu kan? Jak mungkin yang anak muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, mana? Apa wah? Dijampok, wah, sebelah ke duit aja. Ureueng syik lom, aneuk muda ikeu. Tarawih aneuk muda dari na rata mak 20 rakaat. Aneuk muda suara tinggi dan besar, saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Beunan su imum, na deungoe teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon raya su amin? Gara-gara imum raya su. Pemimpin imum su M M likot, M M ni. Allahu Akbar. Padahal ni lagi nanti. Waladdallin. Ikut. Amin. Jadi aneuk muda nyan guna ngon ilmu hidup jadi muli, ngon seni hidup jadi in. Aneuk muda ikeu bila tarawih, aneuk muda, as-salatu tarawih rahimakumullah, subhanal malikil ma'bud, mantap. Nyoe bila tarawih umur 70 sekian. As-salatu tarawih rahimakumullah. Nyang keujiek dewa dayah jok ni bawahnya. Ladôm na gampông, pih hana inoe laén. Na gampông cukôp ya geujok mi keu. Dari masa Soeharto gobnyan ka mit, ka abéh Jokowi mantong gobnyan ka abéh na. Tapi hana inoe, yo lé. Allah kan. Jadi aneuk muda ni, na deungoe mi. Aneuk muda beuraseni, ya kalian lewat TV, oh, meunoe cara ibak. Meunoe pakai. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Agak jeuet beuraseni, mak, Rhoma Irama na turi, mak. Pajan lupa. Rhoma Irama, kui kalan jeuet lagu, kalan ureueng plueng-plueng bunga. Hei, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Jeuet lagu. Meuseu na kalan, jak bak dalam si, jak di Banda Aceh, jak uri. Trok simpang Butong na ureueng poh-poh pisang ayam. Jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Nyang ya, nyoe tanya seulampong nyoe jak lugam ya tadi Ramadan tu ya. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyang urusan politik ni pasal nyang utama, luar biasa ni. Yang terakhir, saboh teuk, wala qadral ghina illa ahlul faqir. Kapan berharganya nikmat kaya? Oh, watèe kaya. Nyang keujeuet, yoh kaya bèk som, yoh kaya bèk congkak. Tak pernah ada kaya tanpa si miskin. Ya inong nyang lagak-lagak bèk sok, lheueh sok prok lom. Lalu kalau lewat nyoe kejadian nunggu. Nyang lagak sabe-sabe lagak, meungon nyang selek sabe-sabe selek, meungon nyang boneng sabe-sabe boneng. Bèk meunan. Hana soe keu lagak meunyo hana ureueng jeuet. Hana soe keu putéh meunyo hana ié. Hana soe keu kaya meunyo hana ga. Hana soe keu uroe meunyo tan ma. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Lom. Dom lom ramai-ramai. Mak, kesimpulan nyang tacok bak malam nyang mulia nyoe, dalam rangka mengorbitkan anak yang saleh, saleh itu butuh produk yang saleh, maka hai nyang saleh meuhana lam didikan agama, khauri maulud ikeue mata cok iktibar, lahir Nabi, Nabi mudah memaafkan kesalahan orang lain, mari sama-sama beuseuleueng meu'ah memaafkan. Dikala hana meu'ah salah gob sama musibah bagi dua beusi. Kemudian mak lahir Nabi mampu mempersatukan umat yang pecah belah. Mari kita bersatu, bèk kiri-kiri, bèk ceri-ceri. Kemudian lahir Nabi Muhammad mengangkat derajat kaum perempuan kita hebat berkat Muhammad, maka perbanyakkan selawat kepada Muhammad. Pesan yang terakhir Imam Ghazali, pajan meuyum udép 'oh watèe maté, pajan meuyum sehat 'oh watèe sakét, pajan meuyum masa muda 'oh tuha, pajan meuyum kaya 'oh watèe gaga. Mudah-mudahan na manfaat keu pribadi lôn. Sebenarnya mak, pat jai pun peugah, fadilah jak buet dan peugah, meustaqiman waktu yang dibatasi, insya Allah. Jadi kesempatan tidak merupakan kembali. Umi, siplôh jaroe dulai lôn lakèe meu'ah, ka neumeu'ah mi. Gata bahasa na canda tawa, lôn lakèe meu'ah, ka neumeu'ah. Tujuan lôn pajoh bu, han teuôt bu, meuhana kuah keurupuk. Ilôn lôn mita kuah, lôn mita keurupuk nyang bu nyan bu teumon. Maka meunyoe meunan mak, yoh gohlom tabeudôh tajak woe, mari buet jaroe. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم.